登録できました。じゃあ今日は通訳ありでやっていこうと思うので、ちょっとここら辺からやっていきましょうかね。So shall we start the interview for Tyler and channeling program. So じゃあ、大丈夫ですか？ Are you ready, Tyler? Yeah, I am all ready. We can begin with questions. That sounds good. Yes, yes. じゃあ、タイラーがチャネリングを始めたきっかけは何でしょうかと。So, why did you start channeling and did you have any trigger for channeling? I started channeling because I felt a drive within me to do so. I didn't have an intellectual reason as to why I wanted to do it, but it felt like something deep within me wanted to explore it. I felt like channeling really changed my life, listening to people that were able to do it, listening to other channelers. And I felt that it made such a big impact on me listening to their information that I wanted to see what would be in myself if I got in touch with my heart and let the channeled information flow through me. Because I felt like if I listened to other channelers all the time, I would be dependent on them. I'd have to listen to them for guidance. So I wanted to learn how to do it myself so I could bring through that information myself, so I could be my own guide in my life. 彼自身もね、他の方のチャネリングを通していろいろ人生が変わってきたわけなんですよね。で、本当にそのいろいろなガイダンスによって助けられたっていう経験がありました。で、彼自身もそういう経験を通してとっても役に立ったので、人生にとって。で、自分自身もね、やっぱりそういうガイダンスが欲しいって思ったんですね。で、彼自身もそういうふうなチャネリングを通してね、心のハートの奥底でね、もっともっと知りたい、もっともっと探求したいっていう思いが強くなって、そして自分自身もそれをやらなきゃって、ある日感じたんですね。それで、こういうチャネリングっていうことをね、始めることになりました。じゃあ、タイラーにとってチャネリングをする目的とか意味はどんな感じでしょうか？ So, what is the purpose or meaning for channeling for Tyler? For me, the purpose behind it is to connect with higher dimensional power and information. So the channeling allows for us to open a psychic door to these higher dimensional worlds, so their energy and influence can come more into our lives. And when that happens, it starts to transform our consciousness. Human beings have sort of finished, evolving physically. Our bodies aren't changing that much, but it's our consciousness, our minds that are evolving and our minds that are changing. So when we're channeling, we are actively evolving our consciousness, our cognition, our intellect. So the purpose of channeling for me is to actively be evolving my psychic power, my spiritual connection, because that's how we grow on the spiritual level. So that's the reason as to the why. That's why I enjoy channeling. That's why I regularly do it, because it lets me plug into those energies and they get to flow through me. で、チャネリングを通して、サイキックのドアがね、パカッとね、開いて、そこからね、宇宙からの英知がどーんとね、やってくる、そういう、扉を開くのがチャネリングだと思ってるんですね。で、宇宙からたくさんのそのエネルギーとか、知識とか、たくさんの情報っていうのがやってくるでしょ。で、私たちの体っていうのはね、そんなに変わらないけれども、意識っていうのはね、めっちゃ、そういうたくさんの情報や、知識に触れることでね、どんどん変わっていくわけです。で、そういうきっかけとなるものがね、チャネリングなんですね。だから彼にとっては、そういう宇宙の英知のサイキックドアをパカッと開くものがチャネリングです。それで、今までどういうチャネリングの指導をしてきましたかというところなんですけど、So, have you ever been giving channeling teaching or guidance? What kind of channeling
instruction have you been giving? So I have taught channeling before. I've had many students. I've probably taught at least, I'm going to say at least 20 people how to channel over the last 2 years. So it's something that I teach, and it's something that I enjoy teaching. I've taught it before, and I'm looking forward to being able to teach it in a group context because we can go much deeper. Was there a second part to that question? Could you repeat maybe the second part? What kind of channeling instruction have you been giving? Sure. So for me, the type of channeled interaction is vocal channeling. So I mainly channel through my voice using my words actually as the delivery system for the channeled energy and information. I've worked with other channelers before, like I've met other vocal channelers and worked with them. But vocal channeling is the main type of channeling, you could say style or method that I focus on. 過去2年間にね、約20人ほどの人にもね、教えてきています。で、グループでね、どんどんこう意識が深まっていくような、そういうチャネリングのクラスをやってたんだけれども、彼が、実際にどういうチャネリングをやっているかって言いますとね、ボーカルチャネリング、これが、チャネリングの中でもメインのね、やり方になるチャネリングの方法なんですけれども、言葉、声を使ってね、そして、エネルギーとか情報をそれに乗せていくっていうような、ね、方法なんだそうです。それで今、タイラーはライオとかライオカをチャネリングしてると思うんですけど、彼らはどんな存在でしょうかというところで、So, you're channeling ライオ or ライオカ So, what are they like? I find that their energies are very expansive. So when I channel them, my sense of self, my sense of mind and body expands outwardly. It's almost like my aura or consciousness gets very, very big. And they are able to speak in a way where it's like running water. When I'm speaking, sometimes I'm thinking about what I'm going to say next. When they're speaking through me, it's like a whole momentum. I don't know exactly what they're going to say, but there's a power and a force behind it. And it's like being taken along for a ride. I genuinely find that at the end of my channelings with them, after I have finished a session, there's a state of very deep positivity and love that is present in my heart, in my body. So I detect a very positive, expansive, and momentous energy from them. タイラーの言葉で言うとね、エクスペンシブっていう言葉を、すごく強調してるんですけれども、とにかくね、体とか、オーラとか全体がね、外側にバーンって開いていくようにね、そういうね、エネルギーを、そのライオカっていうのが持ってるんですね。そして、彼らのその情報を伝達する、流れっていうのがね、川のね、大きな川の流れのようにね、こう、うねるようにね、どんどんね、内側から、湧き出てくるような、そういう感覚を得ています。そしてね、このチャレンジが終わった後で、自分の体、そして、心で感じるっていうのはね、すべてもう愛そのもの、もうすごくね、満たされて、ポジティブな、感覚っていうのがね、最後に残っています。そういうものです。なるほどですね。そして、今度、2023年9月から、ライオイベントということで、1日で終わるイベントと2日連続でやるイベントが、スペシャルイベントがあると思うんですけど、どういう違いがあるのかと、降りてくる情報が違うとか、参加者への影響がどれぐらい違うのかというところで、So, starting in the September 2023, we will be doing monthly Laio channeling events for Japanese people. And what is the difference between a monthly one-day event and a special 2 days event? Is there a difference in content that comes down to the participants or the impact on the participants? Yes, the 2-day events
are more expansive. So Ryo will give 2 teachings to really reinforce the information. There are also group activities that people will be engaging in during the special events. So the special events are designed to really be powerful gateways of change into someone's life. The one-day events allow for people to get new information. They allow for people to make a change to their energy, and they can be powerful as well. But the 2-day event is where that energy really multiplies, and it also creates a type of community container where people can start to get to know each other a little bit more. And there's a stronger focus on the group exercise, because that's what allows for people to really take the information and then make it real through some type of applied action step. もちろんね、ワンデーの方もね、いろいろ大きく、その人たちのことを変えていくんだけれども、エネルギー的に2日間通しでやるとでもっともっとそれが深まっていくんですね。なので、その人の人生さえ変えてしまうような、そんなね、インパクトを与える、さっき彼が言ったそのエクスペンシブっていう言葉を使いましたけども、そういうね、イベントになっていきます。で、グループでね、2日間の方はね、やっていくので、その人同士の関わりとか、もっと深くその人を知るっていうような、そういうこともね、2日間のイベントの中でね、行われていくので、1日だけに比べるとね、深く、そして、人同士の交流っていうのもね、深まっていく、そういう、インパクトのある、イベントになっていきます。それでタイラーはチャネリング中のことは覚えているんでしょうかと。でチャネリング中のタイラーの意識はどこで何してるんでしょうかというところなんですけど、So, does Tyler remember what happened during the channeling and during channeling? And where is your consciousness and what is it doing? Yeah. So my consciousness is, like I said, sort of expanded outwardly. So it's almost as if my point of view gets bigger. It's very similar to being in a dream space. When my eyes are closed and I'm channeling, it doesn't feel like I'm in the room. Sometimes it doesn't even feel like I'm talking to the person in front of me. It can feel like I'm actually somewhere else, like in another dimension or in another state of mind. I usually remember the highlights of the conversation. So if there's like very powerful things that are shared, if someone says something very emotional, or they talk about something that's very powerful or very exciting, those parts I remember. But a lot of the details of the conversation vanish from me. It's just like a dream. In a dream, you remember the very exciting parts, right? Or the very emotional parts, but the other things kind of fall away. And with the channeling, I find the same thing occurs. 先ほど言いましたけども、その彼らのエネルギーが入ってくるとね、私のもう意識っていうか、オーラも、体の感覚もボーンと外にこう弾き飛ばされるような、そんな感じって言いましたでしょ。で、自分はね、外側からね、見ているような感覚なんです。まるでね、夢を見ているような感覚なんです。なので、その、セッションの中でお話しされたことのすべて、ディテールはね、全然覚えてないんですね。ただ、とってもね、インパクトのある、感情的に、すごく揺さぶられることとか、メインの、出来事なんていうのはね、ハイライトとしてそれを覚えています。そして、私の意識っていうのはね、どこかその遠くでこう夢を見ている、外側から見ているような、そういう感覚になっています。なので、セッションが終わった後で覚えていることっていうのは、夢でもそうだと思うんですけれども、インパクトのあったそういうハイライトの部分、感情をとっても揺さぶった部分、そこだけは、覚えている、そういう感じです。伝わりますでしょうか。なるほどですね。はい。そして次なんですけど、タイラーはペイトリアンっていう、ライオのチャネリングの、英語ベースのコミュニティをやっているんですけど、参加者は世界中にいるんでしょうか？例えば日本、イギリス、オーストラリア、アメリカとか、そういうアメリカ以外の参加者はいますかというところなんですけど、So,
You are running an English-based community called Patreon, which is about channeling of Laio. So is it worldwide? And are there any non-US participants from like Japan or England or Australia and like that? Yes, absolutely. There are people from Japan, Australia, and the UK that are on the Patreon. And the Patreon is very nice because it allows for me to share monthly information with people. So we can do monthly channelings, monthly Q&As. I can create videos and share this with the audience. We've taught many classes on the Patreon for energetic techniques, alchemy, magic, these types of things as well. So the Patreon for a while has operated as a school. Right now, we're focusing mainly on the channeling portion of the sharing, but we have used it in wonderful ways. And it's one of my favorite ways to be able to interact with people. And we have different levels on the Patreon to support people's different levels of interest in the material. はい、もちろん、日本、イギリス、オーストラリアなどのね、ところから人々が参加している、そういうコミュニティなんですけれども、で、そこではですね、月ごとに、QA とかビデオとか、クラスを使ってですね、今は、チャネリングっていうものに特化しているけれども、エネルギーのそのテクノロジーのやり方とか、あとは、アルケミー、錬金術ですね、魔法のような、そういうこともね、そこで勉強する、学校みたいな感じなんですね。で、それぞれにやっぱりもうレベルがね、皆さん違いますけれども、そのレベルの違った方たちもそれ、用に応じてですね、学んで、深めていくっていう、そういうね、素晴らしいコミュニティです。それで、2023年6月頃にタイラー自身に大きな変化があったのかなっていう感じもしてるんですけど、今もなおタイラーのチャネリングは進化してるんでしょうかというところで、So, was there a major transformation around June 2023 and is Tyler's channeling is still evolving? Yeah, I went through a big change during that time. Yeah, from the months of May to, I'm going to say, about June, I went through incredibly powerful psychic changes in my channeling, in my consciousness. It involved working with what I would call the shadow dimension of my own consciousness. And that for me was a very activating time. A lot of higher dimensional information came through. And it also brought a lot of lower dimensional information through. And those two energies had to work together. They had to blend and balance. So during that time, I kept channeling. I didn't take a break. So I just decided to keep it going. And my channeling definitely changed during that time. The way the energy came out, the persona of the entity changed, everything started to shift. And I had to really stabilize and ground and balance all of that energy. So the information that comes through now, I find is still of a high quality. It's still very beneficial energy and information. If anything, it has within it more of a recognition of the challenges that people go through. You know, many of these beings, they just talk from the higher perspective, right? Where everything is very nice, everything is very easy, right? But the level of channeling that I'm at now, it includes the lower perspective, you know, which recognizes that sometimes life can be challenging. Sometimes there is pain. Sometimes there is negative emotion. Sometimes there is resistance. So the channeling now I find really emphasizes both of those perspectives instead of just the perspective of the light, right? When I was going through my big change, there was a lot of perspectives of the dark that were there, but now it's putting both together to make it balanced because that's what makes it useful. はい、そうですね、確かにね、5月から6月あたりにかけてっていうのはね、大きなね、サイキック
チェンジっていう面でね、大きな変化があったんですね。で、どういう変化が実際に起こったかっていうと、めちゃめちゃ高い次元のそういう、エネルギーや知識っていうものが入ってきたのと同時にね、今度はね、めちゃめちゃ低い側の定時のね、エネルギーっていうものがね、多分こうなってるかな、筒が大きくなったって感じですかね、入ってきたわけですね。するとね、そこの中でそのエネルギーがもうぐわんぐわんね、回っていくような感じなんですよ。で、そういう、ぐるぐる回っているエネルギーと上手に自分がバランスを取りながら、調整しながら、それでも彼はそのチャネリングっていうのをその時期に、やってたんですけれども、で、その例えば定時のね、エネルギーの中にはガラッとはね、ペルソナとかね、すごくね、こう嫌な気分になるようなね、感覚を、得るようなものっていうものもね、中には入ってくるんですね。だけれども、いつもいつもね、上からね、何でも大丈夫だよ、何でもうまくいくんだよっていうような情報だけではなく、そういう、人間の感覚としてはね、すごくね、嫌な感覚を得るような情報とかエネルギーであったとしてもね、それをうまくね、自分のものとして、統合っていうことですよね。っていうことをやっていくことで、結果それが、人々にとっては有益な情報であったり、とてもためになる、学びとか知識とかっていうことにね、つながっていくような、そういうね、自分の中でもすごく大変な時期ではあったんだけれども、そしてそれが今でもまだ、少し続いていて、そういう調整を今でも続けているんだけれども、でもより、人々にとってはね、リアルで、うまくその人たちがシフトしていくような、そういう、助けになる、そういう、変化っていうのは今でも起こっています。次はですね、タイラーがチャネリングで目指していることとかビジョンはどんなものなんでしょうかと。So, what is your goal or vision in channeling? My goal with channeling is to empower people to be able to take control of their spirituality so they can begin to interact with their spirit guides, with their extra dimensional and terrestrial families. And it's ultimately to assist people in not just believing, but really knowing and experiencing these extra dimensional layers and levels of reality. I use it as a way to help people see past the limitation of the physical senses and the materialistic belief systems. So that way, the human consciousness can evolve and can open doors into more positive levels of reality, into more beautiful, more pleasing levels of reality. I channel what I channel because I want to assist people in achieving greater levels of freedom and happiness in their lives. And one of the things I'm very excited for is what will happen when enough people on the planet have these extra sensorial experiences, have these psychic experiences. Because if that starts to become common, then that means interaction with these other realms and other dimensional beings will start to become more common as well too. And that's what I think pushes us into our next level of human evolution. So that's what I am particularly excited about with my channeling. And that's my goal, to help humanity get to that place, to help humanity take those steps. スピリチュアルの面で、その人たちの、視点を広げるとか、そこに、力を、与え続けるっていうことがまず、なんですけれども、結局そういう、一人一人が、今の、視点、限られた視点ではなく、外側からの、超、意識を超えた、視点を、持つことか、そういうものに、そういうことを信じるっていうレベルよりももっと先の、それを知っている、分かっているっていうレベルになったときに、
今の意識がうーんと外側に開いていって、見るもの、感じるものが、今よりももっとポジティブに嬉しいとか美しいっていうふうに、どんどんこう広がっていく、そういう視点になっていく、そういうことが今度たくさんの人々に起こっていくと、今よりももっともっと、外側に意識が開いていくっていうことになりますね。そうすると人々にとって、人間にとっての、ヒューマンレボリューションという彼は言葉を使ったんだけれども、そういう、次元になっていくと思うんですね。そういうことが叶っていくと、とっても素敵な世界になるんじゃないかなって思っています。だから、最終的な、彼のその、ゴールというか、こうなったらいいなっていうのは、さっき言ったヒューマンレボリューションっていうことが起こるっていうことですね。うん、